Tembang Kebangsaan Indonesia Raya. Antuk punika titiang nunas mangda Ida Dane sinareng sami antuk ngadeg riin ajebos. Inggih, majeng ring sane polih amongan, durusang. Hiduplah Indonesia Raya. Inggih, titiang nunas mangda Ida Dane sinareng sami kantun. Parikrama laturang titiang antuk puja mantra. Inggih, majeng ring sang sane polih amongan, durusang. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Namo Astu Te Ganapate. Sarwa wighna winasana. Sarwa karyam prasiddhyatu mama karyam prasiddhyatam. Om Hyang Parama Kawi, sembah pangubakti aturang titiang. Ida pinaka dewataning manusa, pangralinaning papa, leteh dusta durjana manusa sami. Pinaka stitining jagat, sane mapaica wara nugraha karahayuan jagat. Om Hyang Parama Kawi, rahina mangkin, Wrespati Paing wuku Kulantir, pinanggal Masehi 25 Februari 2021. Pemerintah Desa Dawan Kelod ngamargiang parikrama Bulan Bahasa Bali sane mamurda Malarapan Bulan Bahasa Bali Wana Kerti Sabdaning Taru Mahotama. Mangdane prasida mamargi antar miwah labda karya manut napi sané kaaptiang. Om Hyang Parama Kawi pinaka téjaning jagat. Rahina mangkin titiang ngaturang sembah astiti, nunas wara nugraha jenar galang apadang, mangda doh saking marbaya. Mangda prasida mamargi nganutin darma agama. Om Sriyam Bhawantu, Sukham Bhawantu, Purnam Bhawantu, Ksama Sampurnaya Nama Swaha. Om Santi, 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 Om. Ratu Ida Dané sinareng sami, sané dahat mangkin titiang durusang ngwani inggih. Sané mangkin icapang titiang acara selanturnyané inggih punika Sambrama wecana saking Perbekel Désa Dawan Kelod, sapisanan mungkah parikrama Bulan Basa Bali Désa Dawan Kelod warsa 2021. Majeng ring Bapak Perbekel Dawan Kelod galah katur. Inggih, suksma aturang titiang. Pertama ring pangénter acara, sadurungé titiang nunas pangampura, titiang mungkah masker mangda janten kebagusan titiang. Duaning lanang purun ngaturang bagus, yén istri pastika sampun ayu kan, ya. Sané kaping kalih, minabda malih bos-bos, wénten masa kirang utawi langkungan atur titiang, sampunang turéksana, titiang taler kantun mlajahang raga. Nggih, Pande, nggih. Niki duaning acara resmi titiang wau icén niki cewala patra cakepan saking Penyuluh Basa Bali mangda manut kocap, ya kan. Nggih, kawitin titiang. Om Swastiastu. Kaping ajeng, mantuka ring Bapak Camat Dawan utawi sané kaanganin olih Pak Agung, sané mustikayang titiang, dané jero bendésa, Désa Dawan, sané kusumayang titiang taler, Bapak Babinsa, Babin Kamtibmas ring Désa Dawan Kelod, sané kusumayang titiang taler, Bapak Ketua BPD, sané banget kusumayang titiang. Sampun kénten, Ibu Ketua Tim Penggerak PKK Désa Dawan Kelod sané pinih tresnain titiang. Taler dané jero tiang banjar ring wewidangan Peperbekelan Désa Dawan Kelod, sané kusumayang titiang taler, Bapak Penyuluh, pendamping lokal désa, taler sané kusumayang titiang, angga saking Sekolah Dasar SD 1, SD 2, lan SMP Negeri 1, sané wénten ring wewidangan Désa Dawan Kelod, suksma aturang titiang. Sané wangiang titiang taler, krama istri sané malih bos-bos pacang nyarengin wimbakara ring pakitan Bulan Bahasa Bali niki, taler alit-alit titiang, SD lan SMP. Selanturnyané ring panuréksa sinareng sami, suksma aturang titiang sampun nyarengin tur ngwantu parikrama puniki sampun kinten penyuluh bahasa Bali, penyuluh agama sané sampun rauh tur sida mawantu naler Ratu Ida Dané sinareng sami, lugrayang titiang nunas galah malih akedik. Maka purwaning atur, lugrayang titiang aturang angayu bagia duaning sangkaning Ida Sang Hyang Parama Kawi, Ida Betara sané malingga malinggih iriki ring wewidangan Désa Adat Dawan, utamané ring wewidangan kantor désa puniki. Iraga sareng sami prasida makumpul iriki ring kanjekan pacang nglaksanayang wimbakara sané makalitan. Acara rahina mangkin prasida kamargiang. Sakéwanten ampurayang minakta duaning nganutin aab jagat kadi mangkin ring ajeng titiang wénten pangrencana acara puniki pacang kalaksanayang ring balai désa utawi ring banjar-banjar sané wénten ring wewidangan Désa Dawan Kelod niki. Sakéwanten mangda nganutin naler protokol kesehatan. Niki acara naler mangda mamargi silib-siliban titiang nganggiang mengkeb akedik nénten terlalu kelihatan. Astungkara ring Désa Dawan Kelod niki sangkaning kedisiplinan masyarakat, sangkaning semangat manggala désa, manggala banjar, memberikan sosialisasi ring krama, ring alit-alit, utamané ring Bapak Babinsa, Babinkamtibmas, sampun nagingin ring masyarakat titiang nika mawinan ngantos mangkin Dawan Kelod kantun ring zona ijo. Dumugi bénjangan ring acara sané becik puniki titiang naler nunas ring uleman sareng sami mangda sida naler nglimbakang ring kulawarga, naler ring masyarakat, dumugi virus COVID-19 ini digelis matilar, tur bénjangan acara-acara kadi puniki prasida kalaksanayang ring balai désa utawi ring banjar. Titiang nak sebet naler manahé wénten krama-krama, wénten alit-alit sané makita naler mabalih, Pak Mekel sing dadi mabalih, kénten. Kanggiang dumun bénjangan ring ampun Durus Ibu, ledangang niki ampura acara kawitin titiang. Minakta bénjangan yéning wénten galah makumpul malih napi tetujon kamargiang bulan bahasa niki, napi dasarné ngiring sareng-sareng irika duaning lintangan ring 2 jam tiang ten purun rame-rame ring kantor désa. Naler ring angga panuréksa malih bos-bos, mangda sareng-sareng pratiaksa tur tenger ring rikala pacang ngamargiang panuréksan. Minangka sampun diatur punapi tata titi, punapi pamargi wimbakara puniki kalaksanayang malih bos-bos. Titiang nénten akéh matur, mangda digelis pamargi. Titiang nunas ring sané ngangganin Bapak Camat, taler dané Jero Bendésa, mangda nyarengin rikala titiang pacang mungkah acara wimbakara puniki. Minakta langsung kamargiang. Nggih. Punika taler majeng ring Bapak Camat utawi sané ngangganin sareng Jero Désa mangda nyarengin Bapak Perbekel Désa Dawan Kelod mungkah parikrama Bulan Basa Bali warsané mangkin. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Wimbakara rahina mangkin pacang bungkah titiang. Parama suksma titiang majeng ring Bapak Perbekel Désa Dawan Kelod sampun mungkah parikrama Bulan Basa Bali warsané mangkin. Sadurungé parikrama puniki lanturang titiang, titiang ngaturang swasti prapta majeng ring Manggala Dinas Kesra Kabupatén Klungkung sané sampun prasida rauh rahinané mangkin, swasti prapta, Kanjeng Ibu. Inggih parikrama lanturang titiang, para atiti miwah ida dané sami sané wangiang titiang, sané mangkin tincapang titiang parikrama salanturnyané inggih punika parikrama Wimbakara Bulan Basa Bali Désa Dawan Kelod. Majeng ring pamilet wimbakara sareng sami sané mangkin aturang titiang indik genah wimbakara sané malih jebos jagi kamargiang. Inggih punika majeng ring pamilet Utsawa Nyurat Aksara Bali, mangda malih jebos nyujur genah ring aula kantor Désa Dawan Kelod, irika sampun wénten malih jebos jagi kasanggra olih angga panuréksa sané ngangganin. Punika taler majeng ring pamilet wimbakara ngwacén aksara Bali, malih jebos genahnyané ring sekretariat ruang BPD sané wénten ring aula kantor Désa Dawan Kelod. Kaping tiga majeng ring pamilet wimbakara masatua Bali krama istri, genahnyané iriki. Inggih Ratu Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang, sané mangkin duaning parikrama Bulan Basa Bali sampun kabungkah olih Bapak Perbekel Désa Dawan Kelod. Sané mangkin wimbakara jagi kamargiang. Inggih majeng ring angga panuréksa mangda ngrereh genah soang-soang. Kantun pacentokan nggih, titiang nyobiahang kedik indik kriteria lomba masatua Bali. Niki pesertane ampun, Bu? Empat orang. Sane kapertama wenten sane katureksain nika keutuhan satua. Yening masatua nika, galahnyane 10 ngantos 15 menit. Sapunika, yening kantos 15 menit nika satuane durung usan, dikurangi nilainya. Punika, Bu, nggih. Sapunika vokal. Vokal sane katureksain, kengken mahbah, kengken nika suaran, tokoh antagonis, protagonis nika taler katureksain nggih. Sane kaping tiga wenten kemampuan bercerita. Sapunapi yening anak macerita nika, kengken carane anak macerita, yen anak madrama kengken carane nika tiosan nggih, tiosan. Penghayatan. Penghayatan ekspresi, mimik, wajah, kengken ekspresi nak ngeling, kengken ekspresi nak lega, yen nak lega ngeling, ben pelih. Apunika, sane kaping untat, basa. Basa niki nak masatua Bali, basa sane kaanggen taler basa Bali, sampunang campur-campur nggih. Nah, basa Indonesia, basa Inggris, sampunang punika nggih. Ya, wantah sapunika sane mangkin prasida sobiahang titiang. Wenten sane katakenang? Wenten sane katakenang? Ibu-ibu sampun tatas niki. Sane mangkin, sane mangkin kenten titiang, pungkah titiang antuk nomor undi 1. Arisan, salah kurang. Halo. Tes, tes. Ya. Tes, tes. Tes, tes. Om Swastiastu. Titiang perwakilan saking PKK Banjar Rebo, aran titiang Luh Made Sutini. Titiang jagi masatua sane mawasta Ngen Tiwas teken Ngen Sugih. Inggih, kawitin titiang. Wenten katuturan satua, I Men Tiwas teken I Men Sugih. I Men Tiwas punika sakadi adanipune tiwas pisan. Geginanipune wantah ngrereh saang lan paku mrika ka alase. Geginane wantah ngalih saang. Napi nenten duen angob? Sawiréh ipun ka alase ngrereh saang. Nika mawinan ipun nenten maduen api, sakéwanten ipun setata malaksana becik. Yadiastun ipun lacur, ipun setata malaksana melah, jemet matetulung, jemet ia maturan, tur setata ia malaksana melah. ring ipun I Mén Sugih, buka adané ipun I Mén Sugih. Ipun sugih pisan, sakéwanten ipun laksananipuné jeding, sombong, demit, demen nyailin nak lacur. Setata ipun malaksana jeding. Ritatkala ipun I Mén Tiwas jagi nyakan sedek dina punika. Ipun jagi nyakan, nénten ipun madrebé api. Mrika ipun ka jumahné I Mén Sugih, ngidih api. "Mbok, Mbok, ngidih ja tiang apiné." Kéto I Mén Tiwas matakén. "Éh, Nyai ngudiang mai ngidih api? Api Nyai tusing ngelah." Kénten pasautné I Mén Sugih. Sambilanga bangras. "Nggih, Mbok, tiang tusing ngelah api, tiang lakar nyakan." Kénten I Mén Tiwas. "Nah, lakar baan ngidih api. Kuala durin ngejuk kutu di sirah wakéné, apang kanti tegas." Ditu lantas I Mén Tiwas ngejukin I Mén Sugih kutu kanti tengai wau, wausan raris ipun I Mén Tiwas polih upah baas akencong. Raris ipun budal, berasé punika sampun kajateng. Sampun ipun I Mén Sugih mabau I Mén Tiwas ipun budal. Raris I Mén Sugih nyiksikin kutunipuné. Lakatang ipun kutu aukud. Ketek pisan basangnipuné. Raris ipun mrika ka umahné I Mén Tiwas. "Éh, Mén Tiwas, kénkén Nyai ngadin kutun wakéné? Né, waké makatang kutu aukud. Né, mainang jani baas wakéné, duyang baas wakéné jani." "Aduh, Mbok, baasé suba bakat kajongjakan tiang, Mbok." "Nah, ento suba aba mai." Pasautné I Mén Sugih sada bangras pesu di umah. "Kénkénang tiang jani, Mbok. Tiang kéné." Lantas langsung I Mén Sugih mondong baasné I Mén Tiwas sané suba dadi nasi, kabana ka jumahné. "Itunian, ibusan, Nyai ngidih api tekén waké." Malih I Mén Sugih ngambil berasé ané sampun lebeng punika. Apiné, sané kantun madaging api. Raris bakal ka umahné ring Mén Sugih. Inggih sapunika, I Mén Tiwas bengong ipun ningalin punika tingkahné I Mén Sugih, sambilanga naanang basang seduk. Sapunika. Kénjangné ipun I Mén Sugih ngorahin ipun, nundinin ipun I Mén Tiwas nepuk padi. Laki kajanjiang ipun beras kalih bronjong. Punika lantas nyak ipun I Mén Tiwas. kantos ka tengahing wau ipun usan. Irika raris ipun baanga upah beras 2 ton cok. Raris ipun budal jakana ngraris berasé punika. Disampune ipun I Mén Sugih, I Mén Tiwas budal, malih ipun I Mén Sugih kénten ngosak-ngosekang maliin berasé punika. Kadang ipun latah kekalih, béh, malih gedeg basangé ipun I Mén Sugih, baika malih ipun I Mén Sugih ka jumahné I Mén Tiwas. Kénten. "Héh, Mén Tiwas, mula nyai tusing bisa ngarep gaé. Né toléné, waké makatang latah dadua. Ibi orahang waké nyai ngalih kutu di kenas wakéné. Masih nudiang kutu waké di pakatang waké ampun. Jani orahang waké nyai nebuk padi, bakatang waké latah dadua. Mula nyai tusing bisa magarapan. Nah, mai luyang baas wakéné, kadong ja suba dadi nasi, mai luyang baas wakéné, ané itunian semengan baang waké." Kénten ja I Mén Sugih. "Aduh, Mbok, kénkénang tiang, baasé suba kadong bakat jakan tiang, Mbok. Suba nagih lebang." "Nah, ento suba aba mai." Dan I Mén Sugih masaut. Déh, engsek rasuk kelehné. Engsek keleh atiné. Pasang ngedél paningalané. Ya I Mén Tiwas. Ngalih tinggahné, ya I Mén Sugih. Ngonong baasé. Awané di jumahné. Ditu ya I Mén Tiwas. Angka basangé seduk. Uling semengan ya tusing ngarep. Wéné jainina tekén I Mén Sugih. Wis sedek dina. Kema lantas ya I Mén Tiwas ka alasé. Ngalih saang tekén paku. Nguda kéné lacur titiang. Singgih Ratu Ida Hyang Widhi. Risedek ipun I Mén Tiwas ngresang-ngres paku. Rika ring bet betih, ngraris wénten Kijang Kencana matakon, "Eh, Mén Tiwas, apa to gaé?" Kéto. Kijang Kencana. Ah, jero, jero pidan. Tiang niki ngrereh paku. Akan lamun kena nganti keketo, kénten pisan pisan. Dadi atur pisan. Sing, ya, sing ngerekam. Sing nge-record. Wau jani. Langsung. Itu karena aku buka ini, apa itu memori ini. Eh, Mén Tiwas. Nyak nyai nyelek jit nirané. Ditu ada lakar baang nira tekén nyai. Lantas, nyak ipun I Mén Tiwas nyelek jit. I Mén Tiwas polih mas bepisan. Wau ipun jagi ngaturang suksma ring pun I Kidang. Raris I Kidang sampun pican. Punika ngraris ipun, inggih. Ngraris ipun I Mén Tiwas mulih mada masé punika. Teka jumah prajani ipun dadi anak sugih, mapanganggo bungah. Lantaran pianakné, I Mén Sugih iri nepukin I Mén Tiwas, mapanganggo bungah sareng pianakné. Sapunika, kisi-kisi I Mén Sugih mataken ring I Mén Tiwas. "Eh, Mén Tiwas, dija nyai maan mas bepesan?" Kénten I Mén Sugih mataken. "Kéné to, Mbok, dugasé dini tiang ngalih saang tekén paku kema ka alasé. Ditu tiang nepukin kijang bisa ngomong. Tiang tundéna nyelek jit kijang ditu. Nah, tiang disubané pesuang tiang matiang. Mbok misi mas." Mara kéto I Mén Tiwas nyatuang indiké dibi. Raris I Mén Sugih ngéncolang ipun. Mrika budal, béh, mapanganggo ipun sakadi nak lacur. Sampun kénten, raris ka alasé ipun. Ngrasang paku, kénten. Raris ipun I Kidang, raris mataken. "Eh, jadma tiwas. Ngudiang ditu krasak-krosok? Apa kalih?" Kénten I Kidang mataken. "Uduh jero, jero Kidang. Tiang niki durung ngajeng. Mawinan tiang riki ngrasang ngrereh paku. Jagi adol tiang, mangda wénten tumbasang tiang beras." Kénten ipun melog-melog I Kidang. Raris, Kidang. Nah, nyak nyelek jit nirané. Ditu ada di lakar baang nira. Kéné. Nah, raris ipun I Mén Sugih nyelek jit kijangé nika. Wau celeka. Wéh, hai, I Mén Sugih nika pekadal pisan kanah ipuné. Kadénan lakar maan mas, mas bek. Béh, raris ipun nyelek jit kijang. Wau celeka jit kijang punika. Kija mana jit kijang? Wah, raris ipun paida I Mén Sugih, cara atur-atur batang dui-duiné. Kanti telas matatu. Aduh, tulung, tulung, tiang kapok, tiang kapok. Kénten ya I Mén Sugih manguukan kasakitan. Raris sampun rauh ring pangkungé, I Mén Tiwas, I Mén Sugih wau lebanga. Tan mrasidayang ipun naenan sakit. Nah, kantos limuh ipun I Mén Sugih. Disampun ipun inget punika, raris ipun megang ipun ngrereh jumahipune. Kantos ipun jumahipune, ipun sakit keras. Ngemasin ipun mati. Sugih. Tur iraga matetulung tekén anak ané lacuran. Apang iraga kasugihan iraga maguna di jagat. Inggih, wantah amunika daging satuan titiang. Kirang langkungning titiang nunas pangampura. Mangkin sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Semoga saya bisa, Mas. Tes, tes. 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 Om Swastiastu. Sadurunge titiang jagi nglanturang sapuniki, titiang mawedarang dewek titiange. Titiang mawasta Luh Eka Rusmianti. Titiang angga saking Banjar Candi. Ning, Kening, mai Ning, mai dini negak. Ajaka dini masatua. Aduh, jak maplayanan HP dogén gaéné. Lanjang dini negak ajak Mimi. Dini masatua ajak Mimi. Yén sing iraga sané ngajegang bumi Baliné, nyén tawang cening. Nah, Ning, ané jani Mimi lakar masatua sané mamurda I Siap Sula. Pirengang satua Mimi, Ning. Ada katuturan satua I Siap Sula. Ia ngelah pianak pepitu. Ané paling cenika ia tusing ngelah bulu. Ia madan I Doglagan. Sawai-wai I Siap Selem ngrereh amah ka dauh pangkungé ngajak pianakné. Sedek dina anu, I Siap Selem ngajak pianak-pianakné ngalih amah ka duur pangkungé. Tatkala punika, magludug guminé, jinahnyang lakar tuun ujan. "Mi, Mi, mulih nyak, gulemé gedé gati." Kéto pianakné ané paling keliak ngomong. "Mi, tiang sing bani ngenang iraga ujanan dini." Kéto pianak ané lianan masaut. "Cening ajak makejang, lén jani iraga mulih, nak lakar ujanan. Tuh tingalin adin ceningé. Ia tusing ngelah bulu, sinah ia lakar ujanan. Nah, jani, tuh tingalin, ada pondok ditu. Jaka ditu laku ngembon." Lantas I Siap Selem sareng pianak-pianakné nyrucut nuju pondok punika. "Swastiastu, Jero. Jero sané nuénang pondok. Dados ké tiang ngembon iriki?" Kéto I Siap Selem matakon. Lantas pesu sané madué pondoké punika, boya ja sios. Nika wantah I Méng Luung sané mawasta Méng Kuuk. Pesu lantas I Méng Kuuk. "Éh, cai Siap Selem, ngujang cai mai?" Kéto munyiné Méng Kuuk, masaut I Siap Selem. "Jero méong, tiang mriki jagi mewon santukan guminé sampun uleng. Ten melah keneh tiang ngajak cerik-cerik tiangé jagi ngobok ujan." "Nah, lamun kéto, mai, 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 macelep, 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 macelep. Ajaka dini mewon, dini nginep." Kéto lantas I Méng Kuuk ngajakin I Siap Selem. Ritatkala ujan bales, I Siap Selem nénten mrasidayang pules. Ditu lantas ia ningeh I Méng Kuuk sareng pianak-pianakné ngrembug. "Nah, cening ajak makejang, né jani raga lakar pésta besar. Né mémé ngelah maman, ada siap nginep, ngajak panak pitu." Masaut pianakné, "Mé, nyaman tiba nénang." Masaut pianakné ané lianan, "Mé, yang pangkang pénénang." Kéto pirengang ngajak I Siap Selem. Ditu lantas I Siap Selem nyajagin pedemané. Disampuné ring pedemané, ipun nundunin pianak-pianakné. "Ning, cening, lan bangun. Lan bangun. Jani ajaka iraga magedi. Né jan I Méng Kuuk ngelah keneh jani ngajak pianak-pianakné. Lakar ngamah iraga. Né jani cening maluan makeber. Nyanan mémé ngilunin uling duri." Kéto munyiné I Siap Selem, lantas pianakné Méng Selem, pianakné I Siap Selem makeber saka besik, bur, suak, bur, suak. "Éh, Siap Selem, apa to?" Kéto patakoné I Méng Kuuk. Masaut I Siap Selem, "Ento, don timbulé uleng, Méng Kuuk." Kéto masaut I Siap Selem. Malih pianak ipuné bur, suak, bur, suak. Né jani enu Ida Gelagan ajaka I Siap Selem. Mapesen I Siap Selem tekén Ida Gelagan. "Ning, cening Ida Gelagan, né jani mémé lakar ngalahin cening. Dueg-duegang cening madaya, apang tusing cening ngajak I Méng Kuuk. Ditu cening madaya, among cening nagih amaha, orahang iban ceningé tusing tumbuh bulu, ebin ceningé jelék, enu pait, enu belik, tusing patut jani cening amah. Nyanan, kondén malu ia ngubuin cening, among sampun cening tumbuh bulu, ditu lantas keberang iban ceningé mujur mulih." Kéto papesené I Siap Selem ngajak Ida Gelagan. "Nah, né jani né, mémé lakar makeber. Ingetang pabesen méméné." Makeber I Siap Selem ngecusin pangkung. Bur, suak. Matakon I Méng Kuuk, "Siap Selem, apa to?" Sakéwanten nénten wénten ané masaut. Irika raris I Méng Kuuk mujur ka pedemané I Siap Selem. Nah, drika dapetanga nénten wénten sira. Ditu lantas I Méng Kuuk makesiab keneh ipuné, wénten dapetanga Ida Gelagan. "Mék, kang uang masiab cening kéné, Mék, amah?" Kéto pianakné ané lianan masaut. "Jero, jero méong ajak makejang. Ampunang tiang dumun mangkin amaha. Tiang jalan tumbuh bulu. Bén tiangé jelék, pait, belik. Pangidih tiangé, ubuin dumun tiang. Disampuné tiang tumbuh bulu, ditu wau dados daar tiang." "Nah, lamun kéto kaubuin cang jani cai, Ida Gelagan." Wih, lantas I Méng Kuuk maénang buungan. Sai-sai banget ngamah kanti jani Ida Gelagan tumbuh bulu. Disubané Ida Gelagan tumbuh bulu, I Méng Kuuk sampun siaga jagi ngolah Ida Gelagan. Jero-jero méong ajak sinamian. Né mangkin keberang dumun tiang ping telu kedur. Yéning sampun tiang ping telu kedur, drika wau dados ajeng tiang pang jaenang bén tiangé. Kéto dayané Ida Glagah. Lantas I Mén Kuuk ngeberang Dong Glagah ngantos ping tiga. Burr, burr, burr. Kanti joh Ida Glagah makeber. Ngenceg ipun di duur batuné. Drika lantas I Mén Kuuk nepukin. Jagi nyagrep Ida Glagah. Sakéwanten sané sagrepa boya ja liak wantah batu sané ngranang gigin ipuné punah. Lantas ditu Ida Glagah ngéwérin I Mén Kuuk sambilanga magendik. Ngik ngak ngik nguk, gigih punah caplok batu. Ngik ngak ngik nguk, gigih punah caplok batu. Kéto Ida Glagah madaya. Inggih, wantah sapunika kata sané kaéntepan titiang, kirang langkung titiang nunas geng rena sinampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Om. Kepiting wadah tampil. Yang penting saya berani tampil. Om Swastiastu. Panuréksa sané banget wangiang titiang. Pamiarsa sané prasida rauh iriki sané suksmayang titiang. Titiang ngangganin PKK saking Banjar Pande, wastan titiang Ni Nengah Aryani. Ring galah becik sakadi puniki, titiang jagi martayang satua sané mamurda I Ketimun Emas. Kawitin ada katuturan satua anak luh Bali. Ngelah pianak adiri adanina ia I Ketimun Emas. Ia nongos di tangon désa, Désa Dauh Yéh, paek tekén alas. Dina semengan bé mani, méméné mapesen ngajak ia I Ketimun Emas. Ning, mémé lakar ka peken, luas ngijeng nyai jumah, di tengan metén nyai nongos. Makancing jelanan, lén sing mémé ané kauk-kauk, eda nyén cening ngampakin jelanan ané nak, ngoyong cening di tengah. Kacerita jani I Ketimun Mas mengkeb ia di kamar. Nyongkok. Laut jani teka ia I Raksasa, tawanga umahné Ketimun Mas, Om. Timun Mas umahné sung, sinah ia suba didiana di jumah. Gelur-gelur ia I Raksasa, matané nelik, munyiné gedé tur garong. "Ning, ning, Ketimun Mas, mémé teka uling peken, bukakin ja mémé jelanan." I Ketimun Mas jejeh ia, ning Gedé tur garut. Bih jejeh kenehné ia ketimun mas. Mengkeb ia ketimun mas. Laut I Raksasa ngelip buin matané, sing ada nak nampakin. Majalan laut I Raksasa mulih. Pocol ia sing maan ketimun mas. Jani kacerita sambungan. Mémé, méméné teka ia uling peken. "Ning, mémé teka, Ning." Ngicén ia ketimun mas. Mémé teka ampakina celana, réot kedoplég. "Mi, Mi, ditu busan ada anak kauk-kauk, Mi. Mimihné gedé tur garut. Aduh, jejeh san keneh tiang, Mi, jejeh san keneh tiang." Méméné lega ia. "Ning, nyén to ané tuni kauk-kauk katawan, Ning? Ento anak I Raksasa. Kalen cening nampakin cening janak, sinah cening kaplaiban." Lega ia kenehné I Ketimun Mas, gagapina ia I Ketimun Mas lakar. Kacerita jani sambungan buin manané buin méméné lakar luas ka peken. Buin ia mapesen ajak Ketimun Mas. "Ning, cening mémé jani lakar buin luas ka peken. Nongos cening jumah, ingetang pepesen méméné ibi. Yén tidong, yén ané tidong mémé kauk-kauk, eda né nampakin janak, ngoyong cening di tengah." Kacerita jani I Raksasa buin lakar ka mulihné I Ketimun Mas. Sing puas ia ibi, buin ia teka, cak. Jani ia nepuk pangangon bébék. I pangangon bébék to ngejer. Nepukin ia I Raksasa. Matan raksasa lih. Jero, jero, pangangon bébék. Nyak ka jumahné I Ketimun Mas. Pangangon bébék ngejer. "Mindah, titiang ten bani, titiang ten bani." Marah, ngelah ia I Raksasa. Amun sing bani, tendas ia di karamah basang. Kula seduk. Ngejer ia i pangangon bébék. "Inggih, inggih, titiang ngiring, titiang ngiring nika." Jalan jani ia i pangangon bébék ka umahné. "Hei, pangangon bébék, nganan ingetang. Gedé-gedé munyiné, kénkén munyin méméné, cenikang munyiné, pang nyak nampakin jelanan." Jalan pangangon. "Cening, cening, Ketimun Mas. Mémé teka uling peken, Ning. Ampakin ja mémé jelanan." I Ketimun Mas lega kenehné, kadénan méméné teka. Gréot kedoblék, nyarap I Raksasa. Saupa ia Ketimun Mas. "Tulung, tulung tiang mémé, tulung tiang kaplaiban raksasa." Kacerita jani gelisang satua. Ené jani suba neked di jumahné I Raksasa. I Ketimun Mas tekepina gerobak. Teka aji lesung. Ngelah ia I Raksasa pangijeng dadua, ané adi ri buta, ané adi ri bongol. Buta, bongol, cai da kija-kija, da kema mai, jagain ia Ketimun Mas. Kula lakar ngaé lakar basa malu di paon. Nyerit ia Ketimun Mas ngeling tengah. Jani raga suba lakar ngaé batu. Sibuk I Raksasa ngunduang. Gelisang satua jani méméné teka jani uling di peken. Teka jumahné. Dapetanga lanangé mabampakan, maungkaban. Sinah suba né I Ketimun Mas plaibang I Raksasa. "Jero Ratu, Ratu Betara, pianak titiang nika plaibang ajak I Raksasa. Sinah pianak titiang jagi kébat mangkin." Kenyel ampun nika méméné gelar-gelur, saget ada i teka. I Bikul sareng I Méong nepukin ia i mémén Ketimun Mas ngeling. Paakina, kéné kenehné ia i mémén Ketimun Mas. Nah, né ia ada I Méong ajak I Bikul. Nah, cai Méong ajak I Bikul. Kema ia cai ma ka umahné I Raksasa, I Ketimun Mas plaibang ajak I Raksasa. Nyana ngamol cai teka ban si Ketimun Mas. Cai Méong, cai maan upah bé bojog, aso. Nika ngrepet. Gerobagé kriak, kriak. Dinga ajak I Buta. I Buta nak, I Buta pusing ngalih nak bagus. Dapat-dapat aja. Apa to kriak-kriak? Ngon, apa to kriak-kriak? Nyam, dor gerobagé nyam. Nah, I Buta. I Bikul nu krepet, krepet. Dadi linggah. Song gerobagé, I Bikul, I Méo, I Buta bé masaut. Buta, apa to krepet-krepet? Méong, méong, dor gerobagé méong. Kan bin apa to krepet-krepet? I Bongol mendep, nah ia sing ningeh. Nah, I Bongol dadi linggah song gerobagé. Pas dengan jelema, I Ketimun Mas dalana ngajak I Bongol ajak I Buta. Ajak I Méong ajak I Bikul ka sisian, langsung majalan, ia mulih. Ratu lebur pesan méméné. Ratu Betara, pianak titiangé sampun teka, Ratu Betara. Suksma niki Ratu Betara, pianak titiangé mabalih malih. Sampun kénten, nika I Bikul sareng I Méong polih upah. I Méong polih bé bojog asok, I Bikul polih padi. Agrobag, kendel pesan ragané I Méong sareng Bikul. Inggih, asapunika sané atur-aturang titiang satua sané mamurda I Ketimun Mas. Mangkin wénten tetueknyané satuané nika pinih asiki mangdané iraga labda utawi waspada tekén jato sané nénten kauningin. Kaping kalih, yéning iraga malaksana becik, patut wénten sané madué kaprabahan, wénten sané nulungin. Inggih asapunika tetuek satua sané prasida baktayang titiang, titiang puputang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Jukut langkung masanggol sera, kirang langkung titiang nunas ampura. Besakih naik ke Vespa. Terima kasih dan sampai jumpa. Sareng semeton-semeton titiang sami, sané mangkin titiang saking Dusun Tengah, wastan titiang Ni Wayan Darmi. Jagi nyarengin pacetokan masatua Bali. Sané mangkin jagi wawan. Satua Bali. I Kambing takutin macan. Kacerita wénten kambing madan Ni Mesaba ajaka Ni Wésali. Ia luas ka alasé ngalih amah ané muda-muda. Pianakné Ni Wén Sali masih ajaka bareng ka alasé. Kacerita jani suba neked di alasé, pih Déwa Ratu. Ngon ia nepukin dolen-dolenané ané muda-muda. Jani sedek iteh ia ngamah. Ih, saget makesiab Ni Wén Sali. Ni Wén Sali jani laib ia. Nyuksuk duri méméné. Mémé, mémé. Mémé, mémé. Ia nepukin buron tawah. Ada buron tawah mémé. Tuh, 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 ia mémé. Ikutné lantang. Kubuné aéng, tan jejeh, yang jejeh. Itu, ia pianakné Ni Wén Sali. Jani lantas méméné, Ni Wén Saba. Tuh suba madan macan. Jani kéné, kéné jani cening. Entegang bo beni. Apa cara anak sakti? Tuh pesan nyén anggon ngalahang yén macan, ané malaksana corah. Itu méméné. Jani lantas macan ningeh munyin Ni Wén Saba kéto. Ni Ratu ngon ia. Tenang bayu. Eh, buron. Apa saja iba wanén mai ka alasé ajak tua. Kai, kai nguasang, nguasang alasé né. Itu macan. Wéh, jani lantas Ni Wén Saba ningehang munyin ni macan kéto. Bareng ngenang kai. Héi, macan, apa iba tusing nawang? Kai. Né, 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 di udi awak kainé. Bisa kasuapi. Tanduk kainé né. Ida Sang Hyang Siwa ané malinggih. Kai kaliwat sakti. Tak pasang kainé amah kai iba. Terus sané lain, éngkotanga kan, tanduk. Suba lantas kéto, mémé Déwa Ratu. Jejeh ia né macan. Suba lain. Ayo, né macan. Jani tetelengok, tepukina ia kén I Bojog. Beli, apa keranané beli lain? Kéto ia I Bojog. Beli nepukin buron tawah. Awakné poléng. Tandukné lanying. Tuh. Wéh, raris mati kacedek. Marasa ia I Bojog. Tusing lénan suba tekénang kén kambing, kéto ia perasaané. Suba lantas kéto. Wah. Né, jalan jani malipetan. Tiang suba uling makelo musuh ngajak ia. Jani bareng-bareng ngalih. Saut jani nyai macan sebenarnya suba jejeh. Beli ajak cai kema jani. Mati beli. Cai gancang menék punyan kayu. Élah cai makecos, kéto ia macan. Saut jani I Bojog. Beli, amun sumanang saya, tegul bareng tiangé. Iketang di kuhé. Kéto ia I Bojog ngorahina. Lantas I Macan. Béh, to dingehanga munyin iané I Bocor. Laut jani ia. Kilitanga ikutné. Gula batiangné. Nah, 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 nah. Jani suba kasihan satua. Saget suba negak ia. Diapané Ni Misaba? Béh, Ni Misaba. Masebek ngénggalang. Kéto ia kenyem-kenyem. Béh. Oh, né cai bocor, teka. Dugas cai kalah matoh-tohan, cai masemaya. Ngabang kali macan patpat. Sakéwala ané jani, cai ngaba macan mara besik. Oh, nah, nah. Kanggoang waké nasi. Aluh, waké sedeng melaka ngidamang macan. Kéto ia Ni Misaba. Jani lantas I Macan jejehné kodak-kodak tan perah. Béh, né sing tara suba i déwék bayahang utang ajak I Bojog, kéto keneh iané. Suba jani lantas kéto, jani laib ia pati kaplug. I Bojog jani bergedegan ia. Ben kaliwat jejehné ia I Macan. Malaib ia jaka dua. Ulung ka gerembengé, teteh batu. Jaka dua, I Macan kapining I Bojog. Suba lantas kéto, pamuput satua mati ia. Jaka dua, I Bojog kelawaning I Macan. Nah, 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 nah. Anak muda kéto, amun apa ja waniné. Duaning kerengné, lamun belog, pastika lakar masih kena sengkala. Cara I Macan. Inggih, wantah asapunika sida antuk titiang nyaritrayang carita sané mamurda Kambing Takutin Macan. Sapunapi sareng sami semeton titiang? Inggih. Sané mangkin wénten Klungkung Semarapura, kirang langkung titiang nunas sampura, luak ngamah kuud, satua bawak sampun suud, sané mangkin sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. sejahtera. Ini lagu semangat kita. Saling membantu, saling tersenyum. Dengan penuh hati kita akan bergandengan tangan. Menguatkan. Bikin sabu napi PHBS, nggih. Perilaku hidup bersih sehat di Dawan Kelod niki bisa berjalan dengan baik. Caranya gimana? Tahun 2019 kita di Kabupaten Klungkung akan menerapkan secara tegas tiga perda sekaligus yang nantinya bermuara pada PHBS itu sendiri. Yang pertama, PHBS terhadap diri sendiri. Hidup bersih sehat diri sendiri. Napi yang akan tiang lakukan? Titiang beberapa hari ini terus menggenjot dan kemarin titiang bertemu para pemilik kafe remang-remang, para pemilik rumah kos dan lain sebagainya. Titiang sudah kumpulkan semua. Titiang minta Hari Raya Kuningan harus ditutup secara sukarela. Oke? Tapi kalau tidak ditutup, maka titiang sendiri akan tutup bersama tim tentunya. Ini sebuah ilustrasi dan tahun 2019 titiang harus berani ngambil keputusan. Rumah kos juga sapunika. Kaping kalih pendidikan sampah. Jadi sampah nanti perbekel bisa dibuatkan keputusan perbekel. Konsepnya meniru keputusan bupati, sapunapi membuang sampah jam berapa, bagaimana membuang sampah dan lain sebagainya yang diatur di desa. Yang terakhir, Perda Ketertiban Umum. Jadi perda niki merupakan perda untuk membuat desa kita, kabupaten kita terhindar dari segala gangguan. Salah satunya misal, kalau selama niki wénten biasa minum di atas trotoar, tolong hilangkan itu. Karena nika akan diambil langsung oleh Trantib yang tentunya nanti akan ditipiring. Denda maksimal sekitar 50 juta. Oke. Makanya tugas bendesa, tugas perbekel, ngiring, dan nanti pada saatnya setelah ketiga nika dilaksanakan, termasuk terakhir rokok ya, rokok titiang nunas jero bendesa karyanang prarem ring pura ten dados ngamedalang rokok, ring acara manusa yadnya ten dados ngamedalang rokok. Kémaon yén makta lanjaran pedidi praragan dados. Kémaon ten mesisik, jadi mesisik itu jauh lebih berbahaya. Apalagi apa namanya, rokok elektrik itu juga sangat berbahaya. PHBS bola di Desa Dawan Kelod, kami dari pihak kecamatan sangat mendukung sekali. Hal ini memajukan desa kaitannya dengan kesehatan. Kemudian apa yang kecamatan lakukan? Ya tentu kami di kecamatan selaku tim komunikasi terhadap anggaran APBDes-nya, tentu desa harus menyiapkan pendanaan kaitannya dengan penyelenggaraan program PHBS di Desa Dawan Kelod. Yang kedua, kami di kecamatan sudah juga membantu untuk menyediakan fasilitas air bersih itu bertempat di lapangan umum Kecamatan Dawan. Itu ada fasilitas air bersih yang bisa digunakan oleh seluruh masyarakat Desa Dawan Kelod. Ketika mungkin ada hambatan terhadap kondisi air bersih mereka, sehingga mereka bisa menggunakan air bersih yang ada di lapangan Kecamatan Dawan itu adalah air bersih yang bersumber dari sumur bor. Jadi pada prinsipnya kami di kecamatan dengan desa sudah bersinergi, kemudian apa yang harus kami lakukan di kecamatan dan apa yang dilakukan oleh pemerintah desa sudah kami sinergikan. Itu saja yang dapat saya sampaikan. Terima kasih. Sejahtera, ini lagu semangat kita. Saling membantu, saling tersenyum, dengan penuh hati kita akan bergabung. Perilaku hidup bersih dan sehat harus terus disosialisasikan dan digalakkan sejak usia dini dan dimulai dari lingkungan terkecil, yaitu keluarga dan lingkungan terdekat. Sehingga diharapkan menjadi budaya di masyarakat. Gerakan masyarakat sehat. atau Germas yang dicanangkan oleh pemerintah pusat, didukung penuh oleh pemerintah daerah Kabupaten Klungkung dan pemerintah Desa Dawan Kelod, yang bersinergi dengan desa adat dengan berbagai regulasi dan inovasi, serta menyiapkan kader-kader kesehatan untuk mensosialisasikan inovasi tersebut. Pemerintah Desa Dawan Kelod sendiri telah menetapkan berbagai peraturan desa dan berbagai inovasi serta imbauan seperti program TOS, yaitu tempat olah sampah setempat. Bagaimana memperlakukan sampah di Desa Dawan Kelod menjadi bermanfaat untuk masyarakat. Kemudian ada klinik PHBS dan konseling berhenti merokok. Lalu dari pihak desa adat kita ada perarem untuk melarang masyarakat menyediakan rokok di dalam melaksanakan kegiatan-kegiatan upacara adat maupun agama. Kemudian kita ada Gebrak, yaitu gerakan bersama remaja anti rokok. Bagaimana remaja-remaja di Desa Dawan Kelod ini untuk terhindar dari bahaya-bahaya rokok. Kemudian kita ada Gaberdes, yaitu gerakan bersih desa. Jadi setiap hari masyarakat kita selalu melakukan kegiatan bersih-bersih di lingkungan terdekat. Terhadap generasi muda, kita punya program Lapangan 46, yaitu bagaimana generasi muda mengefektifkan waktu mereka mulai dari jam 4 sampai jam 6 sore untuk berada di lapangan Desa Dawan Kelod, sehingga dari sana muncul generasi-generasi yang sehat, lalu muncul prestasi-prestasi di sana. Lalu kami ada Simantik, yaitu siswa pemantau jentik, yang mana pemerintah Desa Dawan Kelod bekerja sama dengan sekolah-sekolah yang ada di wilayah Desa Dawan Kelod. Lalu ada Mata Sabu, lewat kader-kader yang sudah kami didik dan mendapatkan penyuluhan-penyuluhan, mereka mensosialisasikan agar masyarakat secara teratur makan sayur dan buah. Kemudian ada Sidora, yaitu generasi donor darah. Jadi kepedulian dari remaja-remaja di Desa Dawan Kelod ini kepada sesama yang membutuhkan, sehingga Sidora ini terus digalakkan. Dan harapan kita ke depan yaitu bahwa gerakan dan inovasi tersebut terus disosialisasikan di masyarakat sehingga menjadi budaya untuk terus berperilaku hidup bersih dan sehat. Satukan hati menuju Klungkung, masyarakat sejahtera, ini lagu semangat kita. Saling membantu, saling tersenyum, dengan penuh hati kita akan bergandengan tangan. Menguatkan sumber daya manusia. Satukan hati menuju Klungkung, masyarakat sejahtera, ini lagu semangat kita. Saling membantu, saling tersenyum, dengan penuh hati kita akan bergandengan tangan. Menguatkan. Bikin sampun napi PHBS, nggih. Perilaku hidup bersih sehat di Dawan Kelod niki bisa berjalan dengan baik. Caranya gimana? Tahun 2019 kita di Kabupaten Klungkung akan menerapkan secara tegas tiga perda sekaligus yang nantinya bermuara pada PHBS itu sendiri. Yang pertama, PHBS terhadap diri sendiri. Hidup bersih sehat diri sendiri. Napi yang akan tiang lakukan? Titiang beberapa hari ini terus menggenjot dan kemarin titiang bertemu para pemilik kafe remang-remang, para pemilik rumah kos dan lain sebagainya. Titiang sudah kumpulkan semua. Titiang minta hari raya Kuningan harus ditutup secara sukarela. Oke? Tapi kalau tidak ditutup, maka titiang sendiri akan tutup bersama tim tentunya. Ini sebuah ilustrasi dan tahun 2019 titiang harus berani mengambil keputusan. Rumah kos juga sapunika. Kaping kalih pendidikan sampah. Jadi sampah nanti perbekel bisa dibuatkan keputusan perbekel. Konsepnya meniru keputusan bupati, sapunapi membuang sampah jam berapa, bagaimana membuang sampah dan lain sebagainya diatur di desa. Yang terakhir, Perda Ketertiban Umum. Jadi perda niki merupakan perda untuk membuat desa kita, kabupaten kita terhindar dari segala gangguan. Salah satunya misal, kalau selama niki wénten biasa minum di atas trotoar, tolong hilangkan itu. Karena nika akan diambil langsung oleh Trantib yang tentunya nanti akan ditipiring. Denda maksimal sekitar 50 juta. Oke. Makanya tugas bendesa, tugas perbekel, ngiring, dan nanti pada saatnya setelah ketiga nika dilaksanakan, termasuk terakhir rokok ya, rokok titiang nunas jero bendesa, karyanang prarem ring pura ten dados ngamedalang rokok, ring acara manusa yadnya ten dados ngamedalang rokok. Kémaon yén makta lanjaran pedidi praragan dados. Kémaon ten mesisik, jadi mesisik itu jauh lebih berbahaya. Apalagi apa namanya, rokok elektrik itu juga sangat berbahaya. PHBS pola di Desa Dawan Kelod, kami dari pihak kecamatan sangat mendukung sekali. Hal ini memajukan desa kaitannya dengan kesehatan. Kemudian apa yang kecamatan lakukan? Ya tentu kami di kecamatan selaku tim komunikasi terhadap anggaran APBDes-nya, tentu desa harus menyiapkan pendanaan kaitannya dengan penyelenggaraan program PHBS di Desa Dawan Kelod. Yang kedua, kami di kecamatan sudah juga membantu untuk menyediakan fasilitas air bersih itu bertempat di lapangan umum Kecamatan Dawan. Itu ada fasilitas air bersih yang bisa digunakan oleh seluruh masyarakat Desa Dawan Kelod. Ketika mungkin ada hambatan terhadap kondisi air bersih mereka, sehingga mereka bisa menggunakan air bersih yang ada di lapangan Kecamatan Dawan itu adalah air bersih yang bersumber dari sumur bor. Jadi pada prinsipnya kami di kecamatan dengan desa sudah bersinergi, kemudian apa yang harus kami lakukan di kecamatan dan apa yang dilakukan oleh pemerintah desa sudah kami sinergikan. Itu saja yang dapat saya sampaikan. Terima kasih. Sejahtera, ini lagu semangat kita. Saling membantu, saling tersenyum, dengan penuh hati kita akan bergabung. Perilaku hidup bersih dan sehat harus terus disosialisasikan dan digalakkan sejak usia dini dan dimulai dari lingkungan terkecil, yaitu keluarga dan lingkungan terdekat. sehingga diharapkan menjadi budaya di masyarakat. Gerakan Masyarakat Sehat atau Germas yang dicanangkan oleh pemerintah pusat didukung penuh oleh pemerintah daerah Kabupaten Klungkung dan pemerintah Desa Dawan Kelod yang bersinergi dengan desa adat dengan berbagai regulasi dan inovasi, serta menyiapkan kader-kader kesehatan untuk mensosialisasikan inovasi tersebut. Pemerintah Desa Dawan Kelod sendiri telah menetapkan berbagai peraturan desa dan berbagai inovasi serta imbauan seperti program TOS, yaitu tempat olah sampah setempat. Bagaimana memperlakukan sampah di Desa Dawan Kelod menjadi bermanfaat untuk masyarakat. Kemudian ada klinik PHBS dan konseling berhenti merokok. Lalu dari pihak desa adat kita ada perarem untuk melarang masyarakat menyediakan rokok di dalam melaksanakan kegiatan-kegiatan upacara adat maupun agama. Kemudian kita ada gebrak, yaitu gerakan bersama remaja anti rokok. Bagaimana remaja-remaja di Desa Dawan Kelod ini untuk terhindar dari bahaya-bahaya rokok. Kemudian kita ada Gaberdes, yaitu gerakan bersih desa. Jadi setiap hari masyarakat kita selalu melakukan kegiatan bersih-bersih di lingkungan terdekat. Terhadap generasi muda, kita punya program Lapangan 46, yaitu bagaimana generasi muda mengefektifkan waktu mereka mulai dari jam 4 sampai jam 6 sore untuk berada di lapangan Desa Dawan Kelod, sehingga dari sana muncul generasi-generasi yang sehat, lalu muncul prestasi-prestasi di sana. Lalu kami ada Simantik, yaitu siswa pemantau jentik, yang mana pemerintah Desa Dawan Kelod bekerja sama dengan sekolah-sekolah yang ada di wilayah Desa Dawan Kelod. Lalu ada Mata Sabu, lewat kader-kader yang sudah kami didik dan mendapatkan penyuluhan-penyuluhan, mereka mensosialisasikan agar masyarakat secara teratur makan sayur dan buah. Kemudian ada Sidora, yaitu generasi donor darah. Jadi kepedulian dari remaja-remaja di Desa Dawan Kelod ini kepada sesama yang membutuhkan, dan harapan kita ke depan yaitu bahwa gerakan dan inovasi tersebut terus disosialisasikan di masyarakat sehingga menjadi budaya untuk terus berperilaku hidup bersih dan sehat. Satukan hati menuju Klungkung, masyarakat sejahtera, ini lagu semangat kita. Saling membantu, saling tersenyum, dengan penuh hati kita akan bergandengan tangan. Menguatkan sumber daya manusia. Gema Santi, Gema Santi. Kita santun inovatif. Gerakan bersama dengan kedamaian, kita bisa buat keindahan. Hey! Saling membantu, saling tersenyum, dengan penuh hati kita akan bergandengan tangan. Menguatkan hati kita akan bergandengan tangan menguatkan sumber daya alam. Gema Santi, Gema Santi. Kita unggul dan sejahtera. Gerakan bersama dengan kesabaran, kita bisa buat keindahan. Bersama, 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 bersama. Sejahtera. Dengan PHBS. Apa nama? Perilaku hidup bersih dan sehat. Perilaku hidup bersih dan sehat. Jadi kita menjadi orang yang cerdik. Cerdik. C. C. C, kesehatan. C, kesehatan secara rutin. Udah ada nih, Mang. Enyahkan asap rokok. Betul. Ada iraga merokok dan ngawak-ngawak. Betul. Iraga jadi dadi, ada mana merokok sing larang. Ya. Buktinya pemerintah lu melarang, disebel akhirnya rokok tetap beredar. Karena pajak gede. Ya, dadi ban merokok kudu di tempat umum. Ya. Padahal manis yang merokok kena anus, rokok pasif jauh lebih bahaya daripada rokok aktif. Tuh, nyata sama rokok. Ada di mana? F, rutin olahraga. D. D, diet secara teratur. hati kita akan bergandengan tangan menguatkan sumber daya alam. Gema Santi, Gema Santi. Kita unggul dan sejahtera. Gerakan bersama dengan kesabaran, kita bisa buat keindahan. Satukan hati menuju Klungkung, masyarakat sejahtera, ini lagu semangat kita. Saling membantu, saling tersenyum, dengan penuh hati kita akan bergandengan tangan. Bali kelod tah ka dura negara, sami santukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga. Santukan taksu ngiring sareng-sareng jaga lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sami pinaka mayadnya Bali kelod tah kadura negara. Sami santukan taksu ngiring sareng-sareng jaga lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kelod tah ka dura negara, sami santukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sami pinaka mayadnya, Bali kelod tah ka dura negara, sami santukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Karana taksu. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kelod tah ka dura negara, sami santukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sami pinaka mayadnya, Bali kelod tah ka dura negara, sami santukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Karana taksu. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Ngiring sareng-sareng mapisané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara sami saantukan taksu ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara sami saantukan taksu ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana, ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana, ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana, sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana, ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana, Karana taksu. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara sami saantukan taksu ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara sami saantukan taksu ngiring sareng-sareng sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah ka dura negara. Sami saantukan taksu, ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah ka dura negara. Sami saantukan taksu, ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Karana taksu. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah ka dura negara. Sami saantukan taksu, ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah ka dura negara. Sami saantukan taksu, ngiring sareng-sareng jaga lan sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kelod tah ka dura negara, sami santukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sami pinaka mayadnya, Bali kelod tah ka dura negara, sami santukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Karana taksu. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kelod tah ka dura negara, sami santukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sami pinaka mayadnya, Bali kelod tah ka dura negara, sami santukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng Bali sané ngajegang Bali. Maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara. Sami saantukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang. Ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara. Sami saantukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang. Ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang. Ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang. Ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang. Ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sareng-sareng jaga lan lestariang. Ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang. Ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Karana taksu. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali. Maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara. Sami saantukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang. Ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara. Sami saantukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kelod tah ka dura negara, sami santukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sami pinaka mayadnya, Bali kelod tah ka dura negara, sami santukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Karana taksu. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kelod tah ka dura negara, sami santukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana. Sami pinaka mayadnya, Bali kelod tah ka dura negara, sami santukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan Bupati miwah kawilang sami sané wangiang titiang. Sané mangkin lanturang titiang parikrama salanturnyané inggih punika atur piuning saking angga panuréksa indik Jayanti Wimbakara Bulan Basa Bali Désa Dawan Kelod warsané mangkin. Sané kapertama, atur piuning saking panuréksa Wimbakara Nyurat Aksara Bali. Inggih, majeng ring angga panuréksa. Niki bensin itu. Ini bensin niki. Tes. Oh, tuh nyak ya. Lah, ada cakra kan gitu. Inggih, suksma majeng ring pangénter acara. Konten kokang ya, malu-malu ngomong gitu mungkin tuh. Sadurung nglantur, lugrayang titiang ngaturang pangastuti puja lan panganjali. Om Swastiastu. Kaping ajeng majeng Bapak Perbekel Désa Dawan Kelod sané mustikayang titiang, punika taler Bapak Bendésa Désa Dawan sané utawi sané ngangganin sané wangiang titiang, majeng Ibu Ketua TP PKK Désa Dawan Kelod sané wangiang titiang, punika taler majeng para uleman miwah atiti sami sané nénten prasida antuk titiang nyarca siki kalih sané wangiang titiang, taler mantuka ring para pamilet, pacentokan utawi wimbakara nyurat aksara Bali sané tresna sihin titiang. Iwau sampun kamargiang aksara Bali majeng sisia sajebag Désa Dawan Kelod punika dahat becik pisan sesuratannyané sakéwanten. Ené pastika majanten wénten sané napi wastané sané nénten becik. Nggih. Nah, sadurung titiang nguningayang sapasira sané pinaka dados jayanti, pinih mabuat titiang jagi nguningang ngenénin napi sané katureksain iwau. Sané kapertama punika ngenénin indik wangun miwah komposisi aksara. Nika. Ngenénin indik pakaryan alit-alit druéné iriki sami becik, kéwanten taler wénten sané sesuratané durung majanten wangun aksarannyané. Minakadi nika mangda kajantenang rikala nyurat aksara sa utawi ca nika banget nika wénten akéh sané sisu utawi keliru. Nggih, nika sa miwah ca. Yéning ca punika pastika nika lempong arit ring kukur, nggih. Punika taler aksara pa miwah wa. Nah, nika majanten sampun, nggih. Kantun wénten sané bingung, keliru, nggih. Nénten pateh sakadi ring abjad, nggih. Abjad wa, yéning ring aksara punika bentuknyané taler sakadi wa, kéwanten wacané wa, nika nggih. Nah, nika mangda kajantenang rikalané nyurat, nggih, alit-alité, nggih. Nika ring puri, ring jero suang-suang, nika malih tincapang. Taler ngenénin indik, nah, niki pasang jajar, nggih. Nah, sesuratan alit-alité sami panggihin tureksan titiang sareng semetoné nika yéning prasida mangda pasang jajar sambung, nggih. Sampunang pasang jajar palas, kénten, nggih. Nah, nika nénten dados nganggén adeg-adeg ring suang-suang kruna, nggih. Nah, nika banget kapanggihin, nggih. Kéwanten, yéning ring adeg-adeg punika mangda kagenahang ring tengah lengkara. Nggih, nika dados nika kaanggén wénten. Nggih, rikalané wénten tumpuk tiga, wastane sekadi nika wau. Nah, nika akéh pamidih titiang sareng semetoné rikalané nureksain wénten pasang jajar kalas. Sakéwanten anggén pasang jajar sambung. Nggih. Nah, nika. Nika. Naler ngeninin indik puniki, contohnyané niki nggih, uningayang titiang. Rikala nyurat angob pisan. Nah, nika wénten ring lengkara nggih. Angob pisan. Nika ten dados adeg-adegan ring soang-soang kruna, angob adeg-adeg pisan, ten dados kadi punika. Nggih. Sané patut punika angob, aksara ba punika kagantungin, kagintilin antuk pa. Nggih. Nah, dados nika pasang jajar sambung. Nggih. Lantur ngeninin indik pangangge suara, nggih. Mampura yang buka masker. Jadi pangangge suara nika akéhnyané akuda? Wénten pangangge suara? Wénten nenem. Nggih. Nika wénten nenem. Wénten taléng masuara napi? Nggih, taléng nika masuara e. Yéning pepet nika masuara? E. Yéning taléng tedong masuara? O. Patut. Yéning tedong nika masuara? A. Nggih. Yéning tedong nika masuara a. Nggih. Lantur, yéning suku masuara? U. Yéning ulu masuara? I. Nah, nika mangda kajantenang nggih. Akéh panggihin titiang nika keliru ring pangangge suara taléng miwah pepet. Nah, niki pinaka conto puniki sané wénten ring naskah. Wénten kruna kapepekang amah-amahan. Nah, nika patut nganggén pepet. Sakéwanten, nah, inggih ampura niki Pak Mekel. Nganggén wénten niki indik tetimbang nggih. Inggih, nénten wenang nganggén pepet. Ampura nénten wenang nganggén taléng. Nggih. Nika wenang nganggén pepet. Nggih, nah nika. Mangda nénten, apa wastane, singsal ring artos kénten. Nggih. Sios artosipun dadosné nggih kapepekang amah-amahan. Kawenang nganggén pepet. Lanturang titiang ngeninin indik pangangge tengenan. Nah, iki akuda akéhnyané, alit-alit, uning? Pangangge tengenan akuda akéhné? Nggih, nika pertama wénten bisah. Nika masuara eh, nika anggén ring ungkur lengkara. Nggih, contohnyané nyurat rah, soroh. Nah, nika. Taler pangangge tengenan selanturnyané cecek. Nggih, cecek. Sampun majanten, tongosné di duur, nggih, genahné ring duur. Kéwanten nika rikala nyurat ring ungkur kruna. Sakadi napi? Nyurat napi? Nyurat sakadi conto nyurat titiang kadi nika. Nggih, nggih. Nah, nika nyurat titiang, taler anak agung, nah, kadi nika pinuni. Taler lanturang, niki indik pangangge tengenan surang, nggih, masuara er, nika naler ring ungkur kruna, nggih, ring kruna, kruna artosipun kata, nggih. Nah, kruna nika ring ungkur kata, di terakhir kata daging surang, contohnyané dur, kénten, nggih. Nah, nika. Ring lanturang pangangge tengenan adeg-adeg. Nah, niki pinih mabuat rikala napi ngangge pangangge tengenan adeg-adeg niki. Nggih. Nah, nika banget akéh panggihin titiang iwang ring sajeroning nganggén. Nika ring ungkur, nggih. Sakadi conto nyurat, nyurat lepitan. Nah, kadi nika, nggih. Nah, nyurat lepitan. Nika majanten nganggén adeg-adeg. Lanturang titiang, ya niki wénten naler nyurat pangangge tengenan macecek niki ring tengahing kruna. Nah, niki nénten wenang. Nga punika nénten dados macecek nggih ring tengahing kruna utawi di tengah kata. Napi mawinan? Sajabane micalang tumpuk tiga, wau wenang nganggén cecek, nénten nggih, nah nika. Contoh kruna sané nénten wenang nganggén cecek ring tengahing kruna inggih punika nyurat kruna mangda. Nah, punika surat dumun aksara ma, wau lanturang ka tengenan nga nggih, tengenan majalan nga, wau kagantungin, nga punika kagantungin antuk gantungan da. Punika nggih, punika sané patut nénten wenang ma punika madaging cecek ring duur nggih. Nika sampun salah sesuratanipun nggih. Nika élingang, uratiang. Rikalané nyurat cecek nika wenang ring ungkur nggih. Nika mangda nganggé tengenan majalan wasta. Lanturang titiang, nah niki taler akéh wénten aksara reripa miwah lelenga nggih. Nah, nika. Nah, contoh reripa, pa nika madaging coret nggih. Nah, nika aksara reripa, contohnyané kruna sareng nggih, kadi punika. Nah, wenang nganggén reripa. Re punika nénten wenang mapepet nggih. Nika mangda kauratiang. Naler contoh nganggén lelenga, le punika nénten dados mapepet nggih, wenang nganggén lelenga. Contohnyané napi? Lepitan nggih. Nah, nika sané wénten ring naskah niki nggih. Nah, nika akéh niki nggih sané kantun wénten nggih, pangangge tengenan, pangangge suara, taler nggih, nika banget kauratiang. Taler nunas titiang majeng ring para alit-alit niki ring Dawan Kelod mangda nincapang malih nggih kaweruhan, kawagedan alit-alit suang-suang ring griya, ring puri, wénten nggih. Nggih, duaning niki nyabran warsa pastika wénten puniki nggih, pastika wénten wimbakara sakadi puniki. Wénten. Nggih, sampun nika sané indik koreksi titiang, mangkin lanturang titiang ngeninin indik sang sané dados jayanti. Nggih. Tes. Inggih, sané mangkin uningayang titiang sapasira sané dados jayanti ring wimbakara nyurat aksara Bali ring Désa Dawan Kelod puniki. Niki duaning kamargiang dados kalih puniki, kalih soroh nggih, wénten putra miwah putri nggih, utawi lanang istri. Niki sampun majanten, sampun niki sami ngamolihang jayanti nggih. Sané kapertama, uningayang titiang Jayanti Putri nggih. Jayanti Putri sané molihang juara papat nggih. Sané pinaka jayanti kaping pat punika antuk gebogan nilai 700 nggih. Niki 700 akéhnyané nika kapolihang Terus nika kapolihang olih Jayanti Putri nomor undi Nomor undi 3, raris kalajeng. Sapasira nomor undi 3, atas nama Ni Putu Mina. Tes. Nggih, raris kalajeng. Nggih. ngamolihang jayanti ketipat. Lanturang titiang, sané ngamolihang jayanti kaping tiga antuk gepegan nilai 727, nggih, utawi 727, nggih. Punika kapolihang olih nomor undi siki. Raris kabagia atas nama Putu Putri Prika Prania. Nggih. Raris kabagia. Inggih. Nah, sané mangkin nomor jayanti kuda niki? Jayanti kapertama, nggih. Nah, sapasira puniki molihang? Sané pinaka jayanti kapertama antuk gepegan nilai 25, nggih, akéh nilainé 25. Punika kapolihang olih nomor undi papat. Raris kabagia Putu Nadia Chandra Pratiwi. Nggih, sampun majanten puniki, nggih, nomor jayanti kaping kalih nika sampun majanten. Duanya dulu, Pak, mangkin. Jayanti kaping kalih sampun majanten puniki, nggih, nomor undi kalih, raris kabagia antuk gepegan nilai 750 olih Ni Ketut Yogi Santi Pradnyani. Inggih, titiang nunas majeng ring Bapak Perbekel Désa Dawan Kelod, mangda nyukserahang pramana patra miwah olih-olihan majeng ring alit-alit duéné. Majeng ring Bapak Perbekel, kalah katur. Titiang nunas majeng ring Bapak Perbekel, mangda ngalit dumun jebos, jagi kaambil foto. Inggih, titiang nunas majeng ring Bapak Perbekel, ada ngalit dados sampun. Lanturang titiang, nggih, ring nyurat aksara putra, majeng ring angga panuréksa telusan. Tes. Inggih punika iwau para Jayanti Putri, nggih, rahajeng aturang titiang, nggih. Sampunang sungsut mlajahang angga ring puri, ring griya soang-soang. Mangkin lanturang titiang, sapasira sané pinaka Jayanti Putra ring Bimbakarya Nyurat Aksara Bali. Sané pinaka Jayanti kaping pat punika antuk gebogan nilai 755 utawi 655, punika kapolihang antuk nomor undi 3, atas nama Made Dwi Pratama. Terus. Inggih, lanturang titiang, Jayanti kaping tiga. Antuk gebogan nilai 380. Nggih. Nika kapolihang olih Jayanti nomor undi 1 atas nama I Kadek Agus Darmayani. Inggih. Nah, niki. Jayantika pertama puniki, nggih. Jayantika pertama antuk gebogan nilai 725, nggih. Sampun cingak nomor undiannya niki, sané putra, cingak dumun nomor undiannya. Sampun? Nih, mangkin Jayantika pertama puniki, nggih. Nika kapolihang olih nomor undi 4 atas nama Komang Indra. Nah, niki sampun majanten, taler nggih. Sané pinaka Jayanti kaping kalih punika antuk gebogan nilai 702, nomor undi 2 nggih, atas nama Kadek Yoga Ananta. Raris, raris. Nah, niki sampun majanten sami nggih ngamolihang. Inggih, kadi asapunika sané prasida atur uningayang titiang, mangkin kirang langkung atur titiang, titiang nunas agung pangampura, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Inggih titiang nunas majeng ring Bapak Ketua BPD Désa Dawan Kelod, mangda nyuksrahang pramana patra miwah olih-olih sané lianan majeng ring alit-alit druéné. Titiang nunas majeng ring Bapak Ketua BPD Désa Dawan Kelod. Titiang nunas majeng ring Bapak Ketua, mangda ngadeg ring jero. Ngadeg ring jero, niki kanggo foto nggih. Inggih, majeng ring Bapak Ketua BPD, sané ngadeg, dados malih. Inggih. Sané mangkin lanturang titiang. Antuk piuning saking angga panuréksa wimbakara ngwacén aksara Bali. Majeng ring angga panuréksa galah katur. Inggih, majeng ring pangenter acara, suksma antuk tunas sané kapica ring sikian titiang. Sané mustikayang titiang Bapak Perbekel, taler sané mustikayang Ibu Perbekel selaku Ketua PKK ring Désa Dawan Kelod, taler Bapak BPD, sané kusumayang titiang, Bapak Babinkamtibmas, taler sané kusumayang titiang. Taler para uleman lan pamilet sané tan prasida catet titiang, siki kalih sané sih tresnain titiang. Sadurung titiang matur-atur ngeninin indik sapasira sané ngamolihang Jayanti, Lugrayang titiang jagi nguncarang pangastungkara majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Om Swastiastu. Puniki titiang anggadin saking panuréksa ngwacén aksara Bali. Sané kapertama punika, sané kanilai nika wénten keutuhan bacaan. Sané kaping kalih nika ketepatan bacaan, sané kaping tiga nika intonasi, sané kaping lima nika penampilan, sané kaping enam nika menyimak isi satua punika sané kawacén nika. Sané kapertama nika keutuhan bacaan. Keutuhan bacaan nika polih waktu 10 menit. Prasida napi nénten nika muputang ngwacén aksara Bali punika. Nah, niki makasami niki durung prasida nggih muputang, sakéwanten makasami niki sampun becik, yéning ngwacén nika sampun becik nggih. Terus sané kaping kalih nika ketepatan bacaan. Ketepatan bacaan nika pastika nggih, si kalih nika pastika wénten nénten sané tepat. Sané anggén tiang contoh niki wénten sané ngwacén nika indik, napi wastané, judulnya nika, murdané nika Pedanda Baka, sakéwanten kawacén nika I Cangak. Nah, nika ring dija polih I Cangak? Pastika dumun mangda kauningin aksara wianjana taler gantungan nggih. Nika pinih utama nika. Aksara wianjana nika pastika uning. Nah, nika. Terus sané kaping kalih nika wénten taler nyete ngamah. Sané wacén nika nyete. Nah, nyete e sareng e nika lian nggih. Nika yéning e nika taléng, yéning taléng masuara e, yéning pepet masuara e. Nah, nika. Nyete sareng nyete nika lian nggih. Yéning taléng masuara e, yéning pepet masuara e. Terus sané kaping kalih niki taler wénten misi, kawacén nika mesi. Nah, nika taler pepet sareng ulu nika. Yéning ulu masuara napi nggih? Yéning ulu masuara i. Nika taler wénten. Terus wénten mangkin wénten intonasi bacaan. Intonasi nika ring dija titik, ring dija koma nika nggih. Nika intonasi sakadi contoh nggih. Intonasi contohnya nika ica, ica, makelo nika muang, ica ngak. Nah, nika pastika yéning kawacén nika I Cangak, sapunika nggih. Mangda yéning wacén nika mangda, napa, mangda ngruna. I Cangak ten ica ngak. Nah, nika kantun saran nggih. Terus wénten penampilan. Yéning penampilan nika pastika sampun samian becik, pastika yéning sadurung wacén nika pastika nguncarang dumun Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Siddham. Kita nggih, yéning nika ngeninin indik penampilan becik taler nggih. Terus niki menyimak. Menyimak nika wénten menyimak napi isi sané kawacén nika. Isi dari kawacén nika. Niki wénten I Cicing Gudig, kinten nggih. Judulnya niki I Cicing Gudig, murdanya nika. Pastika wénten tim juri matakén. Kenapi sangkala I Cicing Gudig ten demenina sareng masyarakaté? Kinten. Wénten ring peken makejang nendang, makejang ngecuin. Nika pastika wénten pitakén nggih saking tim juri. Pastika yéning ngwacén, napi ja ngwacén satua, ngwacén sané lianan, mangdané karesepin nggih, karesepin napi sané kawacén. Punika. Inggih, nika manten ngeninin indik ngwacén aksara Bali nggih. Sané mangkin lanturang titiang ngeninin indik sapasira sané ngamolihang jayanti. Yéning riki wénten pamilet aptus nggih céwék papat, untuk cowok papat, pastika makasami polih jayanti harapan satu nggih. Jayanti satu, dua, tiga, sareng harapan satu. Sané kapertama, titiang sobyahang indik jayanti untuk cowokné nggih. Untuk cowokné lanangé puniki sané ngamolihang jayanti tiga nggih. Jayanti tiga antuk gebogan nilai 729. Antuk nomor undi 04. Ke jayanti tiga. Mangkin jayanti kalih. Jayanti kalih antuk gebogan nilai 736. Antuk nomor undi 03. Sané mangkin jayanti kapertama, jayanti satu, antuk gebogan nilai 742. Antuk nomor undi 01. Nah, niki sané ngamolihang harapan empat, pastika ampun nika nomor undi 02. Inggih, titiang nunas majeng ring Ibu Ketua PKK Désa Dawan Kelod, mangda Ampura, titiang nunas majeng ring Ibu Ketua Penggerak PKK Désa Dawan Kelod, mangda nyuksrahang pramana patra miwah olih-olih majeng ring adat alih duéné. Titiang nunas majeng Ibu mangda ngadeg di wana jebos, jagi kaambil foto, jagi kaambil dokumentasi. Inggih, majeng Ibu, mangda ngadeg, terus sampun Ibu ngadeg. Inggih, sané mangkin jagi kalanturang sapasira sané ngamolihang jayanti di istriné nggih. Céwékné puniki. Sané polih harapan satu. Antuk gebogan nilai 723. Sané nomor undi 02. Sané mangkin Jayanti tiga. Jayanti tiga, ngamolihang nilai 738. Saking nomor undi 04. Nglantur niki sané ngamolihang Jayanti kapertama, Jayanti 1, antuk gepogan nilai 764, antuk nomor undi 01. Nah, niki sané ngamolihang Jayanti kalih, pastika ampun nika antuk nomor undi 03, antuk gepogan nilai 743. Inggih, wantah asapunika sané prasida kalanturang titiang, yéning wénten kirang langkung antuk titiang, titiang nunas geng sinampura. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, titiang nunas majeng ring Bapak Babinkamtibmas, mangda ledang ngicénin pramana patra miwah olih-olih majeng ring alit-alit druéné. Titiang nunas majeng ring Bapak Yoga, mangda ngadeg dumun jebos. Inggih. Inggih, majeng ring Bapak Babinkamtibmas sareng alit-alit dados sampun mirengang. Sané kaping tiga, atur piuning saking angga panuréksa masatua Bali krama istri. Majeng ring angga panuréksa, galah katur. Suksma antuk galah sané prasida ring sedaya titiang. Sadurungnyane ngiring aturang panganggala. Om Swastiastu. Sané kasumayang titiang Bapak Perbekel Désa Dawan Kelod, sané mirsayang titiang Ibu Ketua Tim PKK, sané kasumayang titiang Bapak Ketua BPD, taler sané wangiang titiang Bapak Babinkamtibmas Désa Dawan Kelod, sané wangiang titiang perangkat désa Désa Dawan Kelod, taler para pamilet sané sampun nyarengin pacentokan ring parikrama puniki. Sané mangkin titiang saking ngangganin panuréksa Lomba Masatua Bali, ibu-ibu PKK, jagi nyobiahang indik Jayanti sané ngamolihang ring parikrama puniki. Sadurungnyané titiang ngevaluasi kidik nggih, Bu, nggih. Samian nika becik sakéwanten. Niki mawasta pacentokan wénten sané ngamolihang Jayanti, wénten sané kaon. Sané kapertama nika, yéning anak masatua, Bu, sampunang kadi munyan, Bu, nggih. Nika madramaan wastané. Sami nika panggungé lasanga kantos ka pojok. Untung-untung tanya medal mriki. Kadén tiang lagi medal ibu mriki. Memang kijuk niki pamilet tiangé ilang niki. Kanti nyongkok niki lempoh. Sepatutnyané yéning anak masatua nika disediakan stand mic saking panitia nika. Niki tetep niki, Bu, niki asiki genahnya ring tengah. Niki. Yéning narasi niki, niki. Tokoh protagonis, tokoh baik ring kanan, ring kanan niki. Niki, kanan niki. Niki tetep niki, ampunang sediaan stand mic, ibu ambil mic nih. Tadi ibu kéné kanti nyelempoh mriki. Nika madrama wastané. Teater nika sios sareng nak masatua. Pateh ibué yéning masatua ngerumpi. Kan pateh pasti, ya anu kéné. Pasti ngoyong ibu. Sing mungkin bukan nyelempoh. Ampun kénten tokoh antagonis di kiri genahné. Niki, ring kiwa. Niki antagonis. Nggih. Yén narasi driki malih. Niki ke kanan, protagonis, tokoh baik. Ampunang Celong Cagara, nyanan saget I Tiwas driki, saget I Sugih driki, balik bolak-balik kanan. Punika. Sapunika nomor kalih pamahbah. Sampunang madaging wastan titiangé niki, titiang saking dusun niki. Sampunang nika niku malih. Yéning anak masatua, kéngkén anak masatua. Ning, Ning, mai nang, Ning, paakang. Né mémé jani kan masatua. Oh, nika pamahbah nggih. Ampunang malih madaging. Wastan titiangé anu, dusun anu, ampunang malih madaging kénten nggih. Sampun nika dados magending, kéwanten élingang. Galah élingang. Yén satua Mén Sugih Mén Tiwas nika biasané 14 menit paling lama nika, paling suéné 14 menit, sampunang ngantos langkung. Yéning anak masatua nika 10 ngantos 15 menit. Yéning kirangan kén nika out, yén lebihan kén nika out malih. Nah, dadosné yéning milin satua nika, yéning iraga lambat masatua, cukup satuané siap selem. Yéning iraga cepat nyidang masatua, Mén Sugih Mén Tiwas. Nika panjang nika satuané. Sapunika narasinya, narasi nika kacerita di désa anu ada anak sugih madan Mén Sugih. Nah, kénten nggih, niki tangan anggén kéné. Kéné, kéné manten nggih. Bahasa, ampun nika punyan. Yéning bahasa niki masatua Bali, ampunang anggén bahasa Indonesia. Inunyan raksasané marah. Ampunang raksasané marah, Bu. Raksasané gedeg, Bu. Raksasané marah, ampun kénten napi malih nika. Bahasa alus singgih, alus sor itu kan saget amah, saget ajeng. Niki nggih benar niki. Kijang, kijang, kidang ya. Ampunang kijang itu bahasa Indonesia, kijang. Kénten sibuk, sira ngéngén sibuk. Sibuk niku bahasa Indonesia, Bu, nggih. Sané paling mabuat niku ampunang kantos nyongkok, nyelempoh. Niku pastika sampun kaon pisan niku. Kaon warsa malih. Sané jagi rauh, kénten nggih, diperbaiki, tincapang malih. Sampunang kadi anak madramaan. Vokal tokoh, vokal. Vokalné kén Mén Sugih, kén Mén Tiwas nika sios nggih. Yén Mén Tiwas, kénkén Mén Tiwas, Mén Tiwas, Mén Tiwas nika alus, ban-ban, men anak tiwas to. Mén Sugih, ya anaknya sombong. Tusing taén tresna kén anak lénan. Kénkén yén anak sombong, pasti suaranya melengking, kan kénten, Bu? Ampunang patuhanga niku. Nggih. Nggih, yang penting kepiting wadah tampil, Bu. Yang penting saya berani tampil. Dumugi napi sané sampun prasida aturang titiang ring ibu-ibu pamilet malih awarsa mangda prasida katincapang malih nggih. Selanturnyane niki titiang jagi nyobiahang indik Jayanti nggih. Saking Jayanti kaping 4 harapan 1. Niki gebogan nilaine 768. Nomor undi 2. Jayanti kaping 3. Gebogan nilai 778. Nomor undi 3. Niki Jayanti kaping 2, nomor undi 4. Gebogan nilai 786. Pasti tuh polih Jayanti yang pertama ini, Bu. Nomor undi 1. Gebogan nilai 792. Inggih, wantah sapunika aturang titiang ring galahé sané mangkin. Dumugi mapikenoh napi sané prasida aturang titiang. Yéning wénten tan manut ring arsa, titiang nunas pangampura. Pinaka pamuput aturang titiang parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih, titiang nunas majeng ring dané jero bendésa sané kaangganin olih kelian Banjar Adat Pande, mangda nyukserahang parana patra miwah olih-olih majeng ring adané duéné. Titiang nunas majeng ring Bapak Klian mangda ngadeg. Titiang nunas majeng ring kelian adat mangda ngadeg dumun jebos. Titiang nunas majeng ring Bapak Perbekel kasarengin Ibu Ketua PKK mangda sareng foto bersama. Inggih, titiang nunas majeng wali. Ini untuk kamu. Selanturnyané titiang nunas majeng ring angga panuréksa sami, mangda ledang ka ajeng riantukan jagi kicén pramana patra panuréksa olih Bapak Perbekel Désa Dawan Kelod. Titiang nunas majeng ring angga panuréksa makasami, ledang mangda ka ajeng. Titiang nunas majeng ring Bapak Perbekel kasarengin olih Ibu Ketua PKK, punika taler Ketua BPD Désa Dawan Kelod, naler kelian adat Pandé, titiang nunas mangda sareng kajeng. Titiang nunas majeng ring alit-alit sané sampun molihang jayanti, mangda kaajeng malih nggih sareng sami, jagi kaambil sesi foto bersama sareng Bapak Perbekel sané kasarengin olih Ibu Ketua PKK, Ketua BPD naler. Titiang nunas majeng ring alit-alit makasami, mangda kaajeng. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya Bali kaloktah ka dura negara, sami saantukan taksu. Ngiring sareng-sareng jaga lan lestariang, ngiring sareng-sareng laksanayang Tri Hita Karana.